16. Let's read. The Bible says, "Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need." Amen. The Bible is telling us to come boldly unto the throne of mercy, unto the throne of God, unto the throne of the King of grace, that we will obtain mercy, that we will obtain strong, that we will obtain the help of God, that we will obtain the grace of the Lord. Amen. This moment is your moment. This moment is the moment for us to come unto the throne of grace. This is a moment to come in the presence of the Lord and say thanks for everything He has done for us. This is a moment to pray. This is a moment that we must give to the Lord as a sacrifice. This is a moment. I don't know where you are now. If you are, I don't know, your office, you are at home, you are in your car. This is a moment to worship the Lord. This is a moment to give Him thanks. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Now we come in your presence. We need you, oh Lord. We need your Holy Spirit right now. May the power of the Holy Spirit fill each place, oh Lord God. Now, we need you, Lord. We need you, my Father. We need you, Jesus. Fill this room, fill this place, oh Lord. We need you, Jesus. Be the only one God who is adored here. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Uzima umenipa, wokovu umenipa, amani umenipa, furaha umenipa, uzima umenipa, wokovu umenipa, amani umenipa, furaha umenipa, nasema asante. Nasema asante. Uzima umenipa, uzima umenipa, wokovu umenipa, amani umenipa, furaha umenipa, uzima umenipa, wokovu umenipa, amani umenipa, Baba, furaha umenipa, nasema asante. Yesu wangu, nasema asante. Nasema asante, Baba yangu Yesu, asante. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe, Jehova. Ni mwabudu nani? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani tena kama siyo wewe?
Jéhovah est ton nom. Yes, Jéhovah est ton nom. Jéhovah est ton nom. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est ton nom. Puissant, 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 puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est ton nom. Tu es puissant, tu es puissant, puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah. Jehovah is your name, Jehovah is your name. You are mighty warrior, mighty warrior, strong in battle. Jehovah is your name, mighty warrior, mighty warrior, strong in battle. Jehovah is your name. We praise you, Jehovah. There is no one like you, Jesus. Tu es le seul que nous adorons. Tu es le seul que nous rendons grâce. Le seul qui est élevé au-dessus de tous les dieux. Le seul qui soit plus puissant. Tu as tout créé à ta parole. Tu as dit et la chose s'est accomplie. Et jusqu'à aujourd'hui, Seigneur, tu accomplis tes promesses. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'élever? Tu as un nom élevé au-dessus de tous les noms. Pourquoi ne pas fléchir nos genoux devant ton trône de grâce? Pourquoi, éternel Dieu de gloire? Et comment ne pas le faire, éternel Dieu de gloire? Tout ce que nous sommes, nous le sommes par toi. Nous sommes symboles de ta force. Tu es le roi des rois, tu es le Seigneur des seigneurs. Laisse-nous t'acclamer, éternel Dieu de gloire. Laisse-nous te célébrer, éternel Dieu de gloire. Tu es précieux. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Alléluia. Jésus, le roi de rois, les seigneurs des seigneurs. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Oh, alléluia. Jésus, le roi de rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, Jésus, le roi de rois. Oh, alléluia. Hey, Jésus, le roi, le Seigneur des seigneurs. Oui, tu es Seigneur, règne dans nos vies, règne éternel dans nos familles, règne dans nos villes, règne dans nos provinces, règne dans nos pays, règne partout au travers les mondes. Et maintenant, partout nous sommes écoutés, Père, règne, règne, que ton règne vienne. C'est un règne qui n'a pas de désordre, c'est un règne où règne la paix, la joie, l'amour éternel, le salut en abondance, éternel Dieu de gloire, le bonheur par excellence. Que ton règne vienne. May your kingdom come, oh Lord. May your kingdom come in our lives. We need you, oh Jesus. We need your kingdom. We need you, oh Lord God and Savior. Come, Jesus. Take place. Have your way, oh Lord. Change everything in our lives. In the name of Jesus Christ. Amen. We thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. May the Lord bless you and all your family.